Prezidan James Michel, ki osi patron foutbol Sesel, in anvoy mesaz felisitasyon pour refri Eddy Maillet, ki'n ganny swazir pour al refri kot final Lakoup Mondyal 2010 ki pou fer Sid Afrik. I premye fwa ki en refri Seselwa pou ganny sans partisip dan en konpetisyon foutbol sa nivo. Sete wikenn pase ki FIFA ti anons lalis sa 30 refri ki'n ganny swazir pour refri kot final Lakoup Mondyal. Ti an 2001 ki Seselwa Eddy Maillet ti konmans refri bann match foutbol lo nivo enternasyonal. Maillet, ki ozordi annan 45 an, in ganny sans ansarz omwen 95 match foutbol enternasyonal depi konpetisyon pour youth e pour bann senior. Tou dernyerman, Maillet ti en refri kot CAN 2010 e son pli gran lakonplisman ti vin pandan wikenn, letan ki i ti aprann i parmi sa 30 refri ki FIFA in selekte pour partisip kot final Lakoup Mondyal 2010 Sid Afrik. Sa nouvel in anmenn lakonplisman non selman pour Eddy Maillet, me pour foutbol Sesel, e Prezidan James Michel, ki patron foutbol Sesel, i felisit Eddy Maillet pour son bon travay e son lakonplisman. Dan en let, Prezidan Michel i dir ki lapwentman Msye Eddy Maillet in anmenn bokou lazwa e lafyerte pour Sesel. I dir ki i en moman enportan dan listwar refereeing Sesel e i osi en gran lakonplisman non selman pour li menm, me pour nasyon Sesel antye. Prezidan i kontinyen son mesaz an dizan ki Sesel antye i tre fyer ki enn nou konpatriyot in kapab sirmont tou defi pour ariv osi lwen dan profesyon foutbol. Prezidan Michel i dir ki se perseverans, travay dir e son langazman dan foutbol ki'n fer li konn en tel sikse. I azoute ki semen ver sikse pou vin en sours lenspirasyon pour bann zenn, an esperan ki bokou zot ava swiv dan son lepa. Prezidan Michel i dir ki i konnen ki Eddy Maillet pou fer loner Sesel letan ki Sid Afrik, e i dir ki lepep Seselwa pou avek li. Prezidan Michel i dir ki gouvernman e pep Sesel i zwenn ansanm pour partaz nou felisitasyon a lokazyon ou lakonplisman personnel. Prezidan i termin son mesaz par swet Msye Eddy Maillet sikse dan son travay e defi ki devan li konman en refri ki pou partisip kot sa levennman prestizye, sa i byensir final Lakoup Mondyal 2010 Sid Afrik.